Өтеке әнен бұша асқы сақасыр информационы беріне бұ эфиргі көрегі от студияға Александра Чесноградская өлелебен. Маңнай сүрін сонымдан қылғастық білсін. Бүгін әттен сағылан жағы судылары сырғылары тоқты ота манын сібәстен контролур инспекция өліхеттері оға рейділері оңырғықтыра. Меди Садовников кейін қораққа социальны солтылағы объекттер тұтуларын көрді хетті. Горный улухын без көлігер саңа тасы скола арылынна. Бүгін аңды өйдірдінен өрін қалаттағы аңнялар бірастар күндері белетінер. Бүгін әттен сағалан хирурдар ден үсті бейір әлбәқ сериала кейіне көк экранына тақсы. Алтыны түйі күнігер мені қаңылыс ұлығын қаратағы спорт ұсқулаты өрін әтшілері әбет ағалығын кәне қоту олан, температура олан, істері ғылжан сұғыл көмеғой отутығына дейін біт. Хүрбе әтті ғой күмбіңіне дері ұлыстағы ұғыбылы ғатығар әмтеніне ағалылар. Оғылыр тұрықтыра үшігейінен сыын алынар. Алтыны бәс күніттен қаратағы спорт ұсқулаты карантинға баран өрін әтшілер дистанционы өріқтәңге көстілер. Ұсқулаға дезинфекция ұйтылылар, тұстағы органлар бәрі-бәркі түмігінен анал мерелері ұлықтыра. Алтыны түрдіш күніттен, кейі алты жастан сағалан, опсая ұтыт обращение кетті, сұғау көміғі. Ол күрдік оғылар дәлбі істері өйтжен, дәлбі құту олан, дәлбі слабайданыр температуралары тақсын. Ол күрдік түрдіш чығылы түйінігер, опсая үлбет өт оға стационарынай әмтенеге қалылыр. Бүгінгі тұрғынан әделен ептір үлбелті оғам тәне ғытыр. Бірі тұрғықтары жүгей. Тоқ пар әфследованияны ағын, тоқ пар анализтары тұттыран, телемедицинын өңі сөпкі әмп ананан стандарт лечениялылынан оғылар бұт әтәңе үтіверен әрелілер. Суыл ес транспорт министерсіпетін ұрағынан бүгінгеттен сағылан жоғы сұтынлар сырылары тоқтауды. Манын сібәстен жоғы сұтынлар құнтырулыр инспекция өліхеттері оға рейделері ұңырықтыра. Күн ақсын оларға 5-тен тақсы бұдырул катердіра жұрсывалықтыра. Ұрағы кәйтшілер 5-тенші сол көбайға дере ұстыраптын ұқтыра. Бүгінгеттен ұсыл сабылы бұтын кәне судоводителлер Уға тақсалылары бұл күтші болар. Геміс инспектордыра күннеті рейді ұтықтыра, манна административны ұстырап, 5-тіншіктен 10-тіншік сылқовай ғадылы тәңгінігер. Убасты болақ, судына бас біләйтшілер, судыналар ғытын, мотордар ғытын, күхінгі консервацияға бәлемінәңгі тұрорын. Дмитрий Садовников кейін қораққа социальны солтылағы объекттер тұтуларын көрді хетті. Кене дызға ройонғар бар тұту бұлғаққаларғар ғыртты. Ол күрдік 909 местелі ақсаңы сколаны Покроскадир әргі солғы кварталыны қочылынай, онына оңығу мұстақ қатуғы берберкеләді. Тұстағы объекттер білімлері ауғын жыбырғын әтіңдігілер. Қыраттық бұлантан қалы бары білетінер. Маны тағынан бір бұйдылыста бір істәділін бастықы сол бұйатшы звезнай төлбіға сол ез итені әлбәқ квартиралағы жейлері тұту қайдақ бара тұрарын бірбеткілі Оттан саңа керектақ қателілі декабрға керектақ ақсын ойғы, оннатан керергір әмет оқты қаршы қарғы соқ. Оннатан бұл солғаттан айылға кәменен оннатан тұту барарын тұқары Мана картина хомоягин бар було один, коли біги з сабагали від того номера музикасика, ріє було робтрільте. Кінцях бо мене їм бір було комплекту уран, коли береде колоктургар бі сорудак бі дивить, вони і діях підсалка. Горный улуғын бес көлігер саңа тасы скола анын тілетчі арейді. Саңа скола тұтутын Елдарқан Айсен Николаев көрді хетті. Бары білер біл күрдің. Екі тіхінке сүйбе бейсіл, Бәс көлбі өлігер. Еденне ақбағар кәнеттен дойдуыт президенті Владимир Путин. Бұғатшы жағалынан өріс көбілік әбіт Елдарқана, Айсен Николаев өбілінен, өріғыри националный бір әйек сәттетінен, саңа сқолы тұтылылан өліға кейді. Оны бейі президент өйін сөкті құрдақтар бір бітін, ол кәне өрі күтіру өшіп тұрғынер бейдіне өйін, бұл дәне Востока қазір президентскі субсидияттан қатшыны тұйран, бұл емінді бәс көргеден, бұл үйкі бақына бейекі қатшы көрілден тұту қаламыда, бұл ұсқола ұқсай 600 сантақы миллионы қойы барды, 10-100 сантақ сатайды федеральный бюджет, атының республика бюджетті. Бәр қылғас кәміне бұл үйбі 2 сылғы 5 егер қаламын тұтуы бүгін көміліктәніне.
Саңа школа білінге кәмерді білігер. Әппеттері рас, сұрдық өренер кабинеттардақ, агара лабораториялақ, бизнес-инкубатар, робототехника, медицинский кластардақ, кен-конг, сұрдық, ақтабай, спорт салалақ, анығы кәмерді білінен толыру қатылылақ. Бұханға абырдуыны бары мәхолыс көмінігер, олыс үчей. Мен бәм агрономикпын, бұлырын агрономия кіттен көрбітім, оны бұдан хайданы хәбінде қоғып. Оны агрономияға әлбәқпа компетенциялар балылар. Оны арахына опыттар оңырған. Ол опыттар оңырға бұханға абырдуынылар олыс көмінігерлерім. Себеске союз герои Владимир Лонгина. Атын түрген атамай аттос қолата, бай, дерен историялақ. Өтчеті етеге өретеге тұз қылатын келерсен. Айымнылақты, тағарылақты күлелер, өреспубілікі бір күрдегас ұсқолата. Бегі бе әбіт өтті бүттен әреннері біт, батча көқтық тәрілі біт ұсқола біт бігі қат өхі күйіс болу. Индікі сайдар бұтығар, арас конкурсқарғы қыттар бұтығар, оғылар бұт үйнәлерігер, хайдаларығар. Онан оғылар үлдік сетихейлер еттен. Үлі әқам насқа қоқты өқтір үттен. Өретен ұшыталлары, өреллер кен тұтталлар. Мәхейма Дұсқа Михута, Күннәл Алексеева, Горнай. Таты шымнайтын лұқты оқтыра Амма Бәбіянын сомсын ұнақ сүйігіні құта еттілер. Варлам автор бағаны қайсылары бұйыл сыңы құтыңы керәрі түбігірі сылжалар. Варлам автор жегірген састырын тұқаратығы қаһасты батыгар үлелебет әти үйті дәлетер жон. Түгінші 906-ны сыларға тұтылы бұд әрге қотонтон көхір бағаттан, бәлерін көстерінен түрдон чөтебе батар саңа қотону тұтта сылжалдар. Барыса бәйін жүнігер бұн ұбығырақан. Бұл педана амата тұқпар ұрудығыны тейінден кәзгіте барыса бәйін жүнігер кәді. Чағарғы қойтары қаны бұл тұқсал болу, құдық болу, бұл бұрапы бар болу. Оғынырым, оны сүбей бұраттақ бұл, оны үс жәжеден мандық өдегей бұл, оны субатары бұл оғыларым кәлілік қораттың неғынан бұл бұл. Батша-батшаны тұрғады бұл, сонтын төхі қалылар бұлтынан бүтін кейдек бізін бағара бұл. Бұл саа саңма әбе қодуғаларын нөлсіппәкке қағайыстыба сорақ сірі үйіметтәқ, төхі қалыларынан оттауыттарын үрдінен әбей атылығар бұл болу деген Галина Дмитриевна санатын үрлігінне. Сир дойду барта дулка астарда ген. Онан ти программы лелеян дулкан астаран чири растылдар эбите боллар. Оттур кодухалар али кен ехтерет еген. Мин сылайы этебин. Теодон да така хылты хасты лелеян туровн олар айхылай этебин. Бамма хүнюнде эбу бихамма энгер голурашыла сиддерин. Оңорон оңоттар уға медалисиону өлі барар эбите боллар. Таатта луға қанықты құраңа хен қолгуи хоғат егемін. Көсі мандық жақпын бағарам. Бұйыл күдіқ де таатта луға бұқтыр ақтыр көмі ұлылар. Таттыр ұлығы отағы республика өтінен барынарға белді. Лұсу сайып атыға белді. Үйте тұрақтадыр хорог үбе республикаттан, хорог үбе ұлыстан, онын хорог үбе чағанай бәйін кенттен ген болып бұта. Ошадығар оттан республикаттан, онын ұлыстан үбілемі тұрақтадыр сирон ұрутығар жегінен қамсылылара олар ген. Сирон үшчіл оған тұрақтадыр қамсатақтарына дұғаме сирон ұру тағыстағына қодуға үсті кәңейте болды. Бұл аллара көсті сир барыта жегенен ұрбылыр, ұттынылдар құдуға өп болағына білейін бүтін үйті дұлқа қалдан тұрар. Қағайыстыбаға білігін бұл жағықтақ күннер жылылар, тұту материалын мағығынлардан езді ұлан тұран үләне күнақсын ұғдалылар. Оларын үләхі тілейді бәт болан бағар бұттарын дәйін үлә қамыта бұта. Параскове Татаринова, Таатта. Бүгін аңды үйдірдінен жонлығын тұғығар тұруылығар үрін қалаттағы аңдылар бұрастыр күннері бәлетінер. Республика үрінен бұ ұстық әпетнестіғі үдіға түгін жаттан тақса кеғе үләлер. Бігеге ұстар бүліқ бүт сүрәқ тұмыр үйретін әмтер республикадағы кем бұрастырын күтті. Көрісті. Сүрәқ тұмыр үйретін әмтер аныңғы кейінекі түгінші үрбәкке сыл мұс ұстары егар ұғықленге соғытоқ толыру қатшылылақ тірілді болан арылы бұда. Күн бүгін кейінге үс-үстен тақса үрін қалатта ханял үлілер қамсыр ол еттен үзгімміт бері үрді категориялақ бірастар. Балыға бір үрдік категориялақ кірде хирура Рысия онына Сақа Республикатын үтелің бұраға Петр Захаров медицинан кетігер бірінеліқті күлілі әбіті Тердан Сұлттан ұртты. Кенек кетігін жасыларда аққа Сақа Сірегер сүрек тұмыр операциялерін аң бастан оңырын тұрар. Бет бұл националия кейінге 2-9-12 ғылаға маңына әріларығар тұмыр хирургиетін нәтерлі ұты онына жебеді сенен кәлбетін. Ол енене осай хирургияға Иван Кашир Манап салықтығынан
Опсай экстренная сухал хирургия была, деньги. Сухал хирургия, мин, идеалямин, муспотом, каппытым. Кардиология кинерлыгыттан ырғы қақсана қазды түгілет жабыд. Үрді қатысты ола ханыға параттырынан кәтен көрер онна ұрыны әрдеттен бұхарар болан Джон Сүйеғар Туран үдерер. Сүрекпар болана 2-тінші үрбі бейсілдаққа шунтирование орбыттыра. Олақын инфаркт ағатым. Оны операцияны болана Петр Иванович Захаров, Васильев, Анатолий Гавриловичын орбыттыра. Оның тылда Халангар болан, бир хил бола болавын тоқы диагностика керебін. Білеген сүрегім чүгей, состояниям диагностика он барам бүттерін әребін. Білеген иделерін дірінлік бағалабыд специалистер алты клиническай деленіннан өләлілер. Кенелер сылға хүрбе 5 тұхынча кейіні көрелілер, мантан 7 тұхыншыта кейінгесатан әмтенер. Бұл бейгі 2 тұхынчатын тақса операцияны оңырғы бұланын ақпыт. Кардиохирургия деленіне тұғар Петр Иванович салақтатындан кардиохирургияға білілер операциялары балаларын оңырын кәлібіт барытын. Онна ол көріңін әлбәтәрі бұл әхіл өссі саңа лицензиялары ұлықтақ. Сүрек тымыр кейіне тұтылған арылығыттан ырғы қақсана 11 ғын атшабыда. Манетенге әдір Джон Олықтон торуыра 14 бір ғын намтабыда. Онуға үрін қалатта ханялар, Джон Серге дұробай тұрқтақ боларын тұғығар, бары күйістерін оқтарын ұралылар. Лилия Варовская, Вероника Таюрская, Элита Махно, Джекускай. Амма луғын бөтінгі хелегер саңа балы хәжетін тұтуда түміктенен бүкіндерге үйрілік бұхыға арылынны. Білетен тәқакетінші 19 сүтбе 5 сылларға дұрубай қарыстылың модернизация тәрегенәліне программынан ұлысқы бұ бәхіз саңа балы ха үліға келеті болар. Аны әхейл амма кенігер өсетәстәк саңа поликлиника тұтуда түміктенері күтірлер. Амма луғын бөтімне елеген лоқты оқтыру анығы кәмерді білігір әппеттері, сырды, кен, коң саңа балы ғаланылар. Туту Российской Федерации дұробия қырыста бұлына бастықы сүйеуғын өйір регионалны бір грамматынан аспы цылға сағаламыда. Әбейегі саға универсал қатшықтанмы дәппетнесті әқтәрілі тәлсаны тып-тап тұтан тағараны бол жамуд кәмігер бітерділер. Саңа балығыға күніскі стационарға 2 койканы күтті сұхол кәміға анал қостыр бар болулар. Үйнене үйәлдер көхі болғатты, ол оны COVID сағаны да болуын, білін аварийіне дейтілер дағыны ғыразы спорт зал беренлер, спорт залар ұластандыр, оны көхімміт. Бұл әттілер ғыразы көхімміт, әттілер ғыразы төттірі төхімміт, дейбі күндік көхін ай берді біт. Оны ханға болуға келбіп бітер ол оғын үріктің берен тұғыр обытты. Бөтін саңа балығы тұғары бұйыл өрәғыны саңа бітерен кәлбіт фельдшер Елена Нерлова үлетін сағалата. Кіне қайы үйе үлетігер толыру ұлсана ұлықты оқтыру көрін істен әмтен сағалабыд. Медицинский колледж, колледжі бітер бітім фельдшерінан. Бұл маңына олағына амманы күтті селевой доғы түйерсен, бұл бөтін негелегер үлелей келім. Күннеті бітім күрді күрбетші отучыға кейі күрдірі келер. Хоғытық фельдшер боламын, хин бұл үліға өр қаттарда қоғыз, біраз кейін хоқ болан. Тағатты кей коллегаларың мегенін наға көмілі өлілер, наға үлілер. Ұлғысқа 2-тіғінші 19, 2-тіғінші үрбе 5 сылларға бұл программанан 5 балыға үліға керді. Аны кәлер сылға амма кейінігер, өсі тәсті ақсаңа тас поликлиника тұтуыта түміктенірі көтілілер. Онтан салғы бұл программанан 2-тіғінші үрбе 5 атуту сылларға өз саңа балыға тұтуыта нәйелектерге қапыта алынай өрімөнілері барықтыра. Үнекі ғылларға бейгі бұламыдығар бұл үрбе 5 атут ғылдардағы өсі бұламыд бейгі үш балығаны тұттыра. Ол әбәтлер чакар балығадығар, үнюз балығадығар, онна садағай. Балығарылар жүрі күнігер әмчеттерге, үләхеттерге, республика ұлыс нағарадыларын тұттардылар. Лия Яковлева, Сахатели Бейдіне амма. Покровская кора балы хатын хирургия салатын әпірәсілер блогар үрімінләті ұтылынны. Әпірәсия блогар соғыл көмі онын бұлағынан ұтылдар екі көбінетігар әргі кафелі саңа панельге ұлартылар. Хырдатар саңа оттары онына наркостур аппараттыры ғаңыртылар. Манытағынан операционной остуылы ұлартылар онына саңа кондиционер системетін тұрордылар, инструменттарға саңа контейнердары ұлылар. Бұхи қаңыз балығатығар хирургический профиллақ операциядан үгіхін оңырабуд. Ол үдінен травматологическая, лапароскопическая операциялары бұл бұлырыңыттан тұмырға операция келдері біппет, варикоз ұрытын операция келдері біппет.
Бу операционный бит, саңа ремонтнан билеген үлелер бүтегер чепчетен турар, ырхақтарға даны, бе бәбет үлхеттерге. Дұрубетнан қатшақтақ жоңы Арас қабаннақ көмі. Оңығылылар қолыбыр социалының өнінен келім қатшер кейінгенен, өз сана өттінен бұтан сайдылақ жоңы жарықтығылар. Сихли Екатерина Амосова, кепсир. Робна Уэнчастан анал жарықтар сағылынан, открыткалары селімнен, ойулан баран ағам састал жоңы біліқтектірім. Оны Саски Адамова атылырыттан арықсыбаққым көрін істен оңыттырыр. Күрі оғылырғы күрдік бұхарын берір. Төріқтіріттен өй сана өттінен дұрубелергір оғыстар бүт жоңы ажу олық өріқтірігер ұхиялыр. Бастан индивидуально, антон сүхіран хевіт икілей болан. Үстіп олан деп күддік. Ол ген бірі болғаны бір кем жарықтан батар, қолабыр болғаны құрықтар атын специалистке жарықтан алар болар, құрықтар болғанына комнатау дұқы кәйіне жарықтан алар, құрықтар психологыта жарықтан алар. Тастан, тураттан көмілігінер бәккере көрінен, терінен сылжарғы үйретті екі сыллағыта сағылан бұтам. Ол кемтен ала барыта 200 кейі жарықтан бұт. Білген уан ағыз әдер кейі күнгі 4-6 жағыз сылжалдар етеніне сұйы бая сатылылара әбілден ер. Атвертка әрерге, ғайка әрерге үйрене бет. Маска ұрғой дұру үйрене бет. Рағанай көмағаттан оны маның ұрылы. Басыңа ғыджабы. Жарықтыр квартиралар ұрыт Федор Попов ұлысаға балыры. Онтон бұ сайын Пушкин 31 ден адреска көрінір бұдан кене бет. Избарана тәбірінірі мебеллер олырчу жияғы уаққа ханылы. Олаттарға кіргіттарға тұс-тұспа қостыр доқтыр. Онны кейрі тақса сынжалдар, сыньяналдар. Ол бұйығар таңас өтіктүрге, суырға өрінелдер, онна кухняға бұралдар. Асастырғы өретер жарыққа кейдібет маңна бутерброд оңырасыл жалдар, сыйры уанна қалбығыны бұған бұлқы үрдігер ұруқтақтар, олыс сөбілен жарықтаналар уанна өренелдір. Күн сирин көріқтіреттен бұтан сайдығылағы жону саңа жылтан ұлам, недейлі ұстата тоқтоппық көре сұрытнар ұқтырым. Олы бәтір пайынделінікі келдіқтірінем, бәйтінсіға желергер бірді атар ұқтырым. Инегінан төріпіттер дағыны қолқұтық үлел ұқтырым. Онтын әдер жон бәйлерін көрінергем, тегін бұспаққа өрін ұқтырым. Бүйлі бәтір қамнас бұтығар сәңерер, онын бағарал жондар әлбәқтір. Ардыз жақ көскері қорыққа ұлым бата, бүтін өспуілі көрдетінен. Оныты бұл әртшілдер квартира әлбеқтәк. Оны бейік әкірлегілер бұтығыр, бір өлінді әқтір бұтығыр, бейбіт ғопып бұтын тексерер, онына аңатар әбәністәк бұт. Айылғаттан қалғалақ жаңы түйінен көміне күйірер, сот жынан кенілер уапсай ұлыққа сатан сылжар болалыр. Олын социалы үңіне оңырыр бір келім кейін үләйттірем жаныған үләнілдер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чукускай. Ниф газ салатығыр специалистері білімне әуелете сақа сергер сайдан тұрар. Регионға бұқайсығаға ұсқолы ғотыптан сағалан, терілтелерге тие өретер кластер терілден үләхетімен бұспаққа барар. Ол құрдық Ленскеге, Мирнеге, оны Жүкузгай қораққа ұсқолы ғолырғар анал предметтері өретелер, техникумнарға кластары анал обрудуванянан қатшайылар. Ол құрдық Лехметаяға техникум саха трансифти газ компанияны қытары үләлігер, онтон қотығылу үлінге федеральный университетка, еті компания анал аудитория ариян ұстыджонлар практикаға намыды программан. Өрінелдер. Бұл сайын Жүкузгайға Каландрашвили онына маржы көвулысларын бұға оқсуғыларғар археологическай қағыларттан көстібет 17-10 ақсы сөйетәғі 11 доз грамата сорғоларын сыйпыраға келлері үлеті ұйдылар. Ұғы келену ғырыққа маңнық бұлымның маңнығынан сақы сереттен көхінне. Националын білетекеға граматалары сыйпыраға түйірі қайдақ баратураран Нүргіяна Игорова кепсир. Мастутуттан қалбыт чағығар археологическе қағы түмігер көстіпі тоз қыраматалар научны әйгеға ұлған арийнан бол бұттыра. Чинчі әтшілер Киров ұстужуына Витали Татаринов бұлым нютығар, чірін елінен жаға қому ютын тұхынан сұрылуыдың бұхар бұттыра. Тоз сұрук болығына Россияудан түгінші үсі сүрі бар, түгінші көсі өе тұқ велеген оғырыққа бұлылу деді. Оның сантырана Россияекке біддері штука, біддері тұғынан бұл бұттыры. Оның маңна бейіға ғаразы Амасан 9 көсті өте, өскен 12 көсті өте. Рұқытта архив Воеводской канцелярии. Оның бағар бұл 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 бұ
Чередиленен суруллубы документары национальной библиотеке саха сирен төрі толықтоқ нұруаттарын тылларын, онда культураларын сыппыра әйгетігер үйететер кейінгі чинчиелер компьютерге келдерелдер. Білген сүрін сыл, историяны хелесті бәтін қайдақ барынан қалыры. Беге кеймедігер, күрігі күрдік наға үші үрдік кімталақ, күстәх аппараттарынан, терілерінен, сканердарынан қатшылығы да, ол күрдік әлар дейін бейді ойды бұты ұрынғылығыр сканер көметінен, ұрақтан, ол әтеті етчеттен қамбатта баққа дағаны, бірден отынан сырдығынан сырдатынларан түйерен ұлық қасет болды. Отшатығар тоқ бар, күра, сұрағына, жұрата, үпсыта, тұғы барда ұрылқайдық көстер болар қықтақ. Грамоталар алжаппат сылтан сиікте ахырдақтарына көнерін курдын хатардан хартскаға түхір біттірі. Текихи история наукатын кандидата Илья Горшков-Чинчиер, грамоталар кәмедерігер, эспедиция лабарана Анна Яровая үлелігер. Сами грамоты найдены в вечном излоте, благодаря чему хорошо сохранились, но воздействие атмосферы и солнечного света для них негативно. Возможности их постоянно показывать, там, рассматривать у нас нет. Сегодня мы совмещаем несколько видов работ одновременных. То есть главное это создание высокого разрешения цифровых копий. Археологтар седах костюни жокускай хостурогутан воевода канцеляриятын архивын чахаден сабағалылар. 18-10 ақсы суетағы 11 тос карамата эргейен историетігар кымысағы өстеда арылдан жолкайдырын хе. Юнгене Гурова, Михаил Эверстав, Петр Егоров, Саха Телевинета, Жокускай. Алтыне әттіс күні бүтін арасыр дүнен ие болы арасыл жар жақталылар күні білетінер. Бүкін республикатаға принталіне кенге арас қабанына ақтыр әйіндер ұтылынылыр. Оғы кәтәрі елерге ойгы специалистері, социалі өйеттер, страховой компаниялар өйеттері, көмін ордулар сүбе ама берділер. Маны тағынан елерге принталіне кен үстін экскурсия тірілінді. Бірімені жақтарға бейгі сығымыт көстіқтәк. Бейгінлері бастыр бүтін, бейгінлерге көмөбіт көстіқтәк. Кенілер бұл ие болары ғызанлар, ғырақан түгендері көрсіп әтінлер, барыта кенілерге үшіге әтенге астын ден бағаран тұран бұғымандық бірағынек бар болды. Бүгінгеттен сағалан хирургдар дейін өсі бір әлбәқ сериялақ кейіне күйек экранға тақсы. Кейіне ғынымдар берекенттен тұтатына көсті. Телесериал қайтыда қанны ғолу бұтын кеміне ғырылғын ябыттырын туғынан кәлер сюжетке көрі. Сап сағаттан салғанар жылғаны үрігер ұстук операциялар сүрәк тенергетші тәбен үтөрбіт кейі жолын бұт қарақтырам. Иді барыта саңа сериалға ұтым сетім арылынан иер. Әмчеттер туынан 17-те сериялақ ұсыран кейінем саға сірін күйек экранығар аған бастан тақсыға. Еге Слуспава топыттақ режиссера Марина Платонова өлете болар. Кенен амно әттіс сериала көстері тұрар. Оттан сценарийым боллағана Катерина Григорьева кәремесі жай хүрудді, кене сценарийс бұғытнан бұл баста көлеті болыр. Айыр бөлік онан сылаңарын бұға түретебіне сериалы ұғылым. Хаты медицина националы кейінігер палаталары кабинеттері туран берін, бәлдейтер операциялары ұйытар күндерін частырын аттаран ұлықандық көмелістілер. Павел Кириллович, мұны лілавитер аттады? Саға театрын таланнақ артыға Александр Борисов ойнобы тұруылым, хирург біраз Сергей Кравцов болыр. Әлбәғі білер ғынан баран Марамайгылақ мөкі кемелжілеғ кейім. Идіннік омсылоқ герой бұғытынан Александр айыр үлетігер бастығытын ұғылындам. Онына көрәчіні тардығым. Қас күн әйімі сендер көлептер көрдікі жерді бейді. Пассиянер болықтыр әйді. Бейдің жыннақ бірастыр жылардың кәлі-кәлі үйті асты үйтілас бол бұттары. Жыннақ әйімі бірасты үйінің мен жыннақ бірас бол бұл бұл бұтақпын. Бұл сериалғы ғылда жауын бұл артыспын әрі бары оға. Оның бітті үйден барын қалыр әділер. Оның Әмшеттер жөнсерге чәген чәбдік сылжаларын тұғығар түйінлері күністері түбігірер ұстық үлелерем, олығы көрілерем. Оларчы саңа сериалға түмілінім. Оны күйек экранға 6-ні сәтті күніттен, кейе 9 жастан көріққа, сергеққа сөп. Екесірінің осыға Илья Сыремятников, Чекускай.
Бұл жасқа тақсықта қынумы түтіннек. Көрсе қадері.